Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans le 15 Me. Nou konmans avek bann gran tit. I ankor annan travay pour fer pour sekter prive benefisye atraver rezyon komers lib kontinan Lafrik. Sa in sorti dan dernyen zour forum ki UNDP pe fer isi. Sesel in ganny kado trwa kannon ki pou servi dan bann seremoni e en bato patrol avek Lafors Defans Lenn. Bann asosyasyon lar e artizana i zwenn avek Konsey Nasyonal pour Lar e Artizana pour pas an revi zot lakonplisman e zot travay pour lavenir. Kat lekol i konplet proze pilot pour en nouvo laplikasyon smartphone apele vSchool pour fasilit laprantisaz a distans. Lo bann detay. I kler ki ankor annan travay pour fer pour ki sekter prive isi benefisye atraver rezyon komers lib kontinan Lafrik. Sa in sorti dan trwazyenm e dernyen zour forum ki UNDP in fer isi pour mobiliz sekter prive pour transformasyon sosyo-ekonomik Sesel oubyen Invest Map Project. Bann envestiser in ganny en pli bon apersi lo kwa ki UNDP, Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, in prezant avek zot pandan sa trwa zour diskisyon lo Invest Map Project in Seychelles. Pandan sa trwa zour, zot in osi konn plan ki Sesel i annan pour bann envestiser, sa i plito lo transformasyon sosyo-ekonomik pour biznes dan sekter prive. Konsiltan komers dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Charles Morin, i dir i annan bokou benefis pour sekter prive dan sa lagreman komers lib. Lagreman li menm li, i annan plizyer laspe ladan, plizyer, i annan protokol, epi i annan bann annexes. Sa i annan en protokol lo trade in goods ki kouver set, wit annex, kot zot kapab pran benefis avek. E enn de, i annan son sekter servis also. Akoz sekter goods avek services i mars ansanm, se ki ou pou prodwi, wi, be ki mannyer ou pou fer move sa bann goods, ou bezwen export sa bann goods. Alor transpor i antre ladan, ou bezwen peyman. Alor financial services, ou bezwen kontakte, alor telecommunication i antre ladan. E an plis ki sa, sa lagreman i annan diferan tools, mon kapab dir, diferan keksoz ladan ki sa bann producers, exporters, manufacturers i kapab servi. Sa proze Invest Map Project i enn ki pou ed gouvernman travay lo tou bann konsern ki'n leve e vwar koman pou kapab ed sekter prive ganny sa transformasyon ekonomik. David Muller, spesyalis lenpak dan UNDP, i dir ki i annan en volonte par sekter prive e Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri pour travay ansanm pour sirmont bann defi. Today's conversation, in addition to what has happened on Tuesday, shows that there's a real readiness both from the private sector side as well as from the government under the leadership of the Ministry of Investments to work together to solve some of the pressing challenges that Seychelles has. We believe that today's conversation showed that the ministry is ready to listen to the private sector and wants to utilize also the capacities that the private sector has, which I believe importantly extends to your point of capacity building beyond also the financial resources. And as UNDP, we are pleased to be able to provide technical support to this process. We think that the SDG Investor Map, which you've alluded to, is one of the very concrete tools that allows us to understand where are the investment opportunities, where can the private capital contribute to the national development strategy. Parey de zour oparavan, in annan sesyon refleksyon kot zot in kapab eklersi zot bann dout e fer sorti bann difikilte. Nou vwar sa konman en gran loportinite ki nou'n ganny envite dan en tel forum, en platform kot in ralye not only the ministries, reprezantan minister, me osi diferan envestiser dan Sesel, business partners dan Sesel, kot nou'n kapab vreman fer sorti bann difikilte ki nou annan pour carry out nou loperasyon dan term kote lapes, me osi konpran osi bann lezot difikilte ki bann lezot dimoun dan lezot sekter i annan, par egzanp tourism, agriculture, konstriksyon. E en lot defi ki ganny koz lo la, se finans pour sekter prive, son akse i en pe difisil. Entervenan DBS in fer sorti pour dir i annan en fon anba Blue Bonds ki sanse available, me selman fason ki sa fon in ganny formulate, e bann aktivite ki sa fon i sipoze ganny siporte, i pa sa ki lendistri i bezwen. So, souvandfwa nou war pour dir fon i ganny met an plas, me it's directed at the wrong, so priyorite pour sa fon deservi i mal. Akoz sa i arive, se akoz ti napa konsiltasyon direk avek bann dimoun lo ground pour fer konnen, pour dir, be, gete, perspektiv later i diferan avek sa ki zot asiz dan bann meeting, zot desid lo la. So this is a typical example. Sesel in ganny kado trwa kannon ki pou servi pour bann seremoni spesyal. In ganny sa avek lanbasad Lenn. Lenn in osi donn Sesel en bato patrol. En koud kannon i tire pandan seremoni ler O Komiser Lenn pour Sesel, Dalbir Singh Suhag, i remet sa trwa kannon seremonyal dan lanmen Brigadye Michael Rosette. Sa ti dan en seremoni ki ti fer abor bato naval Lenn, Gharial. Sa trwa kannon seremonyal i en kado sorti kot Lafors Defans Lenn. Brigadye Rosette i dir sa in posib avek sipor Prezidan Wavel Ramkalawan dan son kapasite konman komandan an sef. I servi dan bann lokazyon parey nou lafet nasyonal, oubyen si i annan bann digniter parey bann prezidan pe vizit nou, nou salye li. E parey i annan en tradisyon osi naval. Letan bann bato naval pe antre dan en por, normalman zot demann ou pour salye ou por, ou larad, e osi ou bezwen reponn sa salye. E mon krwar sa i apropriye, vin letan apropriye pour nou relev sa kiltir ki ti servi dan lepase pour nou kapab salye. Mon krwar i enportan sa. Dan sa menm seremoni, O Komiser Suhag ti remet en bato patrol dan lanmen Brigadye Rosette ki ti'n vin abor sa menm naval sorti Sri Lanka. Brigadye Rosette i dir i fer en pe letan depi ki Sesel ti pe esper sa bato patrol. Nou ti'n fer lof lapel avek plizyer pei zanmi e resaman Lenn in reponn nou lapel pour kapab transport sa bato ki ti'n fabrike Sri Lanka pour nou. Nou war ki en bato apropriye e ideal pour nou kalite lanmer e pour kalite patrol, sirtou lo lakot nou bann zil pli pros avek nou, Mahé, Praslin, La Digue. Nou war bann Wave Rider byen adapte pour sa kalite lanmer e pour sa kalite misyon ki nou annan. I fer trwazyenm bato patrol Wave Rider ki Sesel i gannyen fabrike Sri Lanka. O Komiser Lenn pour Sesel, Dalbir Suhag, i dir i apresye sa konfyans ki Sesel i annan dan Lenn pour fourni sa bann kannon seremonyal, delivre sa bato patrol e pour konfye Lenn pour asiste Sesel dan lezot fason. Konsey Nasyonal pour Lar e Artizana i fer son premye rankont avek chairman bann lasosyasyon lar dan pei. Sa pour diskit sa ki zot in akonpli e rapel bann chairman lo zot manda. Msye Andre, si i kapab reponn ki mannyer pour kapab asiste nou la Sesel. Reprezantan e chairman bann lasosyasyon, lazans e formasyon lar e artizanal ti pe pas zot konsern e rod leklersisman lo bann keksoz ki pa ase kler pour zot. Sa ti ganny fer dan en rankont avek Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar e Direkter Egzekitif pour Konsey Nasyonal pour Lar e Artizanal. En aktivite ki abitye fer tou le 2 mwan, me avek COVID, sa pa ti leka pour sa 2 an ki'n pase. Dan sa formasyon, zot in pas en pe lo bann lakonplisman ki zot in arive fer e osi rapel zot rol e manda vizavi sa lenstitisyon. Direkter Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar e Artizanal, Jimmy Savy, i dir ki zot pou kontinyen ed bann artis avek finans e asiste bann lasosyasyon e bann mouvman. Ler nou ti zwenn dernyen fwa, nou ti pe konmans koz pour en lenstitisyon. Msye Andre, si nou ti envit li, i ti sav lepok i ti pe solisit bann lide bann artis lo ki mannyer, ki i ti a kontan vwar, ki i ti a kontan fer. La, sa ki i ti a kontan vwar, sa ki i ti a kontan fer, in fini fer aprezan. Sa lenstitisyon in fer. So la aprezan, i dan sa dezyenm staz kot i pe koz lo sa lenstitisyon, son nouvo, ki son fonksyon, ki son manda, ki son vizyon, ki i ti a kontan atenn, bann lobzektif, sa ki nou'n fer bomaten apre nou premye konversasyon. NACC in fini konmans en kantite keksoz, bann formasyon ki nou fer, bann, par egzanp, school holiday program, nou'n fer skilptir, nou'n fer motia, nou'n fer theatre day, spektak, sa i kontinyen. Pandan nou bann progranm ki nou fer pour devlopman, sirtou la nou pe konsantre devlopman lartizana ek lar, vwar vreman ki mannyer nou kapab anmenn plis formasyon, anmenn plis lantant. Napa bann keksoz made in Seychelles anymore, parey ti annan lontan. Nou bezwen fer larelev, so nou konsantre bokou lo sey met tou dimoun ansanm, akoz sakenn dimoun i eparpiye dan son kwen. Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i dir ki si zot konman lenstiti, zot kapab ede pour anmenn en pe plis larzan, sa i ava ede. Fon ki nou pe kree anba sa lenstitisyon, en fon ki pou kapab permet nou ganny en pe plis larzan pour fer bann gran proze. Gouvernman i donn en bidze sa lenstitisyon pour son personnel, pour son progranm, pour son serten fasilite, be gouvernman i limite osi lo finansman. E si nou kapab ganny akse avek finansman, swa Sesel, swa aletranze, i en lavantaz pour nou. E sa i kapab ed nou fer bann pli gran proze ki petet gouvernman ti pou napa larzan pour fund, ou konpran? So sa i en lavantaz. E mon espere ki nou kapab evantyelman travay pour nou ganny plis resours finansyel pour nou fer avanse. Akoz i annan bokou keksoz, i annan bokou assets kiltirel dan Sesel ki pa pe fonksyonnen, ki'n tonm an rin, e ki gouvernman napa larzan pour fer li marse. E si nou, konman en lenstitisyon, nou kapab donn en koudmen, rod finansman en pe partou, sa i ava ede pour fer li avanse. Nou annan bann lezot fonksyon. Apre sa, ti annan en prezantasyon par FIU pour donn plis lenformasyon bann lasosyasyon lo bann prosedir ki zot bezwen fer. Proze pilot pour teste nouvo laplikasyon VSchool ki permet etidyan swiv laklas a distans in konplete. Vanilla Project i en proze Minister Ledikasyon ki lakonpannyen teknolozi Marix in devlope. Trwa lekol primer, Baie Lazare, Perseverance ek Glacis, ensi ki segonder Mont Fleuri, i sa kat lekol ki'n partisip dan sa proze. Seremoni klotir ti fer kot lekol primer Baie Lazare sa semenn. Bann etidyan P6 lekol primer Baie Lazare pe swiv atraver en call video anmezir ki zot ansenyan i donn lenstriksyon pour laklas matematik. Byensir zot ansenyan pa dan sa laklas an se moman. Sa i en pti demonstrasyon pour bann reprezantan sorti Minister Ledikasyon vwar ki mannyer VSchool i marse. VSchool i en laplikasyon, oubyen parey laplipar dimoun i dir, en app ki permet sa bann etidyan pour kontinyen zot letid an servan internet, menm ler zot pa kot lekol. Zot kapab fer li atraver en smartphone, me i posib osi lo en computer oubyen tablet. Zot ansenyan Clement Hamuhuma i dan en lot laklas akote e li osi i konekte par son telefonn. Msye Hamuhuma i dir ki i annan omwen 2 mwan depi ki i pe fer leson avek bann zanfan atraver VSchool e i dir ki sa in anmenn serten benefis. Parents are always at hand to assist the students. This helps the students to remain focused on their lessons. It helps them to remain active even during the lesson. So there is a close relationship between the teacher, the student, and the parents. So this collaboration helps the student to focus more. Those students who may not participate in class, probably due to the friends, and because maybe some of them, they are shy, when they're on the platform, they are able to contribute. And so you see the motivation in them. Hakim Quatre, aze 11 an, i enn bann etidyan ki'n ganny sans servi VSchool. I dir ki i pa'n ganny difikilte pour met sa app lo son telefonn oubyen pour servi li. Son manman, Angie Mondon, i dir ki sa app in anmenn serten lavantaz. Parey ou konnen, i annan en ta paran ki pa pe kapab annan sa letan avek zanfan pour study, me selman nou war li i ede akoz zot parey ler zot dan vakans, parey mon'n mansyonnen dan letan COVID, zot kapab still fer bann laklas online avek zot ser, ki mon war li in ed li en kantite, i pa bezwen depan lo manman ler i vini sorti travay. So mon war li in improve, apre osi i en bon inisyativ akoz manrmay konmela i azour ek teknolozi. Ed mwan pour mwan communicate avek mon bann dalon e fer leson. Apre, keksoz ki difisil avek i koneksyon internet. I annan zanfan ki napa kot zot, prezan i dousman ler nou pou fer video call. Se Mavericks, en lakonpannyen teknolozi ki'n devlop vSchool. En parkour ki'n konmans depi 2019 avek pandemi COVID-19. E la ki proze pilot pour teste sa aplikasyon in terminen, Sef Egzekitif Dorian Marie in remet zot rapor avek Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin. Sa ti en pti seremoni ki ti fer en pti pe pli boner ki Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, ti osi asiste. Sa tim in prezant zot rapor proze avek Minister Ledikasyon e aprezan nou enternman nou pou asize pour vwar bann rekomandasyon ki zot in met devan e an liny avek nou plan stratezik, nou pou diskit the way forward lo lenplimantasyon proze. Me sa proze i enkli plis ki vSchool. V-School in vin premye, the app ki teachers, zanfan avek paran i kapab servi. Apre i annan Vanilla SMS li menm, ki en school management system. So sa i pou ed bann administrative, konmsi kot lekol, pour zot kapab ganny akse avek lenformasyon, and share lenformasyon pli vit posib ki kapab. And pour zot annan en landrwa kot zot kapab kit tou zot bann lenformasyon ansanm, and pour zot kapab kontinyelman konekte avek bann lezot lekol as well. So nou pe kree en koneksyon tou lekol, apre nou pe kree en koneksyon ant zanfan, paran avek teachers. Msye Marie fer resorti menm pwen ki Hakim in fer. Problenm internet. Avek devlopman teknolozi ki pe ariv sitan vit de zour an zour, e bann sitiasyon parey COVID-19, kestyon i reste. Eski servis internet dan pei i sifizan pour reponn tou sa demann? Prezidan Ramkalawan in bomaten zwenn nouvo Prezidan Lemira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed, kot in prezant son kondoleans lo lapar pep Seselwa, gouvernman e dan son prop non personnel, swivan lanmor Prezidan Sheikh Khalifa. Prezidan Ramkalawan in felisit Sheikh Mohammed lo son eleksyon konman nouvo Prezidan UAE. Pandan zot rankont, toulede prezidan in reafirm sa lanmitye e respe ki inifye le de pei e sa lanvi pour ranforsi korperasyon dan lentere toulede pep. Sa seremoni ti asiste par 400 dirizan lokal e bann o zofisye e dirizan sorti partou atraver lemonn. Prezidan Ramkalawan i ekspekte retourn dan pei Lendi bomaten. Lekol Segonder Perseverance i lans klib tourizm, lospitalite, lafyerte Sesel. Sa lansman ti konpri louvertir ofisyel lasal formasyon pour kour lospitalite ki dan progranm letid sa lekol. Prezan pour sa lokazyon ti reprezantan Departman Tourizm, lotel Hilton Nordholm, ansenyan e etidyan sa lekol. En lakey salere, en zoli sourir, servis de kalite, i eleman kle en sekter tourizm vivan e solid. Konman pilye lekonomi Sesel, tourizm i zwe en rol tre esansyel e lospitalite i enportan pour devlopman sa sekter. Lekol Segonder Perseverance i premye lekol segonder pour lans en klib lospitalite ki anliny avek servis de kalite e lankourazman zenn pour swiv en karyer dan domenn tourizm. Manm sa klib i enkli ansenyan ensi byen ki etidyan sa lekol depi nivo S1 ziska S5. Today marks the beginning of a new chapter for the Ile Perseverance Secondary School as we officially launch our tourism club, L'Hospitalité Lafierté Sesel. We are very pleased that it is the Hilton Seychelles that has agreed to collaborate with us to offer our students the chance to discover more about the tourism industry. I believe the decision for Hilton Nordholm to adopt our hospitality tourism club stems from a partnership that started long before that initiative. Pour louvertir lasal formasyon lospitalite baze lo progranm sa lekol, son direktris, Madanm Intep, ansanm avek reprezantan Departman Tourizm e lotel Hilton Nordholm, i koup riban konman en zes senbolik. In pran sa lekol apepre en an edmi pour konsevwar e materyaliz sa proze, kot zot in osi servi serten keksoz resikle pour fer striktir tel ki kad portre e biro lakey. Pa bokou Seselwa ki antre dan lemonn tourizm ki deside reste laba. So nou'n deside nou, bann teachers, annou rod en fason pour enspir marmay, pa zis lo kote pour travay dan domenn tourizm, me pour osi enfliyans zot latitid osi. So pour zot kapab demen vin bann bon sitwayen patriyotik, e zot kapab vin en role model pour lezot marmay dan lekol e osi dan lakominote, e menm pour nou pei an zeneral. Bi sa lasal se pour ed zanfan sa lekol pour devlop zot abilite dan diferan konpetans servis tourizm. I en loportinite pour tou zanfan dan nou lekol, pour nou al aprann en pe lo tourism, e menm pour nou demontre nou skill ki nou gannyen atraver bann teachers, e menm Hilton ki pou la ed nou, pour nou kapab antre dan field tourism, e menm servi tourizm demen. An se moman, tourizm i sekter ki anploy plis dimoun Sesel, me demann pour plis travayer dan sa sekter i reste en bezwen reel pour Sesel. Bann letablisman touristik lo Praslin avek La Digue ki pe partisip dan progranm lospitalite ki Departman Tourizm in organize, i dir ki zot pe partisip dan sa progranm pour ed zot elev nivo zot servis. Nou lekip lo Praslin ti zwenn avek serten sa bann letablisman pour konn en pe mannyer sa progranm pe ed zot biznes. Cam Villa, ki baze Anse La Blague Praslin, pe partisip dan sa progranm lospitalite ki Departman Tourizm in organize. Zot, zot fer sir ki zot pe kit sa standar e donn sa bon servis zot kliyan. Pandan bokou letan, mon annan 27 an mon travay dan lendistri tourizm, mon donn en challenge, mon osi mon eseye. Osi nouvo li, mon ganny 10 lo 10 lo booking.com. E mon pa ti ekspekte sa award. First of all, from kan mon kliyan i fer son booking, mon konmans donn li maximum posib lenformasyon ki mon kapab lo mon pei. E pour fer li feel at home ler i pe vin son holiday. Si mon kliyan i vin par airport, definitivman mon pou al zwenn mon kliyan. Si mon pa kapab, mon fer mon msye al zwenn li, ouswa mon fiy ale pour mwan, me mazorite letan mon fer li mon menm. Si vin lasose osi, mon fer sir mon zwenn mon kliyan. Nou ti zwenn avek de viziter ki pe reste kot sa letablisman, sa i Louisa Richwen e Bruno Strasberg, ki sorti Lalmanny. Zot dir nou ki zot in byen pas zot vakans. Oh, we had such a great time. Kathleen is a lovely person. She went by in the evening and bring us dessert and prepared a fish for us we caught. And we felt like home. She was very lovely. The service was wonderful. So she was there for all the questions that we had and helped a lot. And as Bruno said, bring a lot of food, which was very tasty. And yeah, we felt overall very good and had a clean house every day, so very good service. Lospitalite Lafyerte Sesel i en progranm servis ekselans ki'n lanse le 28 Zanvye sa lannen. Sa i pour bann letablisman touristik ki donn bon servis viziter e travayer dan en fason profesyonnel. Sa progranm i annan trwa pilye prensipal ki sansibilizasyon, ledikasyon e rekonpans. Lo kote La Digue, Villa Charme de l'Île e Kalou Guest House i de letablisman touristik ki pe partisipe. Villa Charme de l'Île i baze La Passe. Son propriyeter, Debbie Mills, i dir ki sa progranm i enn ki lontan zot ti pe espere. Ti demande bann progranm parey, mon mazinen dan lepase ti'n deza annan, mon mazinen mon kapab refer avek You First, mon krwar ti en progranm ase similar, me selman apre ou pa ti'n zanmen tann ankor. Me ler mon ti ganny sa email pour register pour sa progranm, mon pa ti hesitate akoz, being en dimoun ki involved dan tourism, mon ti vwar li i neseser pour nou ganny sa recognition. E recognition is important dan tourism, i en form of marketing ler ou pe gete. So, li sa progranm, mon war li i pou ede pour put us out there. Spesyalman akoz isi lo La Digue, enn ler nou tant pour nou ganny oubliye akoz nou en pti lotel, nou en pti establishment, ki enn ler nou bezwen sa recognition on a public level, ki tou dimoun pe war nou. So, mon believe ki it's a good program and they should maintain it. E mon ankouraz bokou dimoun pour partisipe. Service extra, more or less, keeping the standard, keep my staff competence. Mon toultan pas deryer zot, nou maintain sa standar, nou get nou bann reviews, kote fodre aranze, si i annan keksoz pour amelyore, nou amelyore, nou, zis sa standar, mon believe that the standard is the most important thing, yeah. Kalou Guest House i osi La Passe e zot annan sis lasanm. Laba, zot fer sir ki zot kliyan i ganny fri lokal dan bomaten ki zot plante zot menm. Partisip ladan akoz nou vwar i en progranm ki enteresan e i fer lezot debiste en pe a ki nou ofer isi kot nou. Mon krwar i en keksoz enportan pour nou, pour tou dimoun partisipe. Isi kot Kalou mon annan sis lasanm, apre mon annan lot guest house, Chalet de Palma, nou annan sis lasanm tou. Nou en family business, nou travay antre nou fanmir. So nou napa, pour le moman nou napa okenn travayer etranze. Well, nou al sers nou kliyan lasose, nou fer sir nou ariv on time, nou fer sir ler zot vini nou welcome zot byen. E isi nou servi tou keksoz ki lokal. Par egzanp, ou pou ganny ou fresh juice bomaten, ou pou ganny tou keksoz. Nou fer nou mye posib pour donn zot natirel kot nou. Bann letablisman touristik ki pe pran par dan sa progranm pou ganny zize lo lapropte zot landrwa, lizyenn, kiltir kreol, fason ki zot akey viziter, prezantasyon bann travayer e ki mannyer zot fer fas avek konplent. Seremoni pou rekonpans bann letablisman touristik ki pe partisipe e osi lezot servis parey car hire, taksi, gid, operater bato e restoran pou fer an Septanm sa lannen. Klasman Sesel, dapre lazans Fitch, in sorti B plus avek en perspektiv stab pou vin B plus avek en perspektiv pozitiv. Sa nouvo klasman ti ganny pibliye Vandredi le 13 Me. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in byen akeyir sa nouvo klasman. Dan en kominike, Minis Hassan i dir ki i montre ki tou bann polisi moneter e fiskal ki gouvernman e Labank Santral in mete ziska prezan pou akonplir bann target reform ekonomik in bann bon desizyon. I dir ki depi komansman sa reform an Zilyet 2021, pei in pridan kot i konsern son bann depans, kot redwir det pei in en priyorite, e sa in montre sa lanvi pou anmenn bann reform striktirel ki neseser pou akonplir sa bann target. Touzour dan son kominike, Minis Hassan i dir ki sa revizyon dan klasman Sesel i en reasirans ki kominote enternasyonal i rekonnet zefor pei e i osi donn bann envestiser plis konfyans dan bann polisi gouvernman ki a permet pou annan plis lenvestisman etranze direk Sesel. I bon note ki piblikasyon nouvo klasman Sesel i vin zis 5 zour apre ki misyon Fon Moneter Enternasyonal in konplet son dezyenm revizyon performans ekonomik Sesel anba lagreman Extended Fund Facility, kot sa misyon osi in rekonnet ki gouvernman in fer progre enpresyonan dan lenplimantasyon progranm IMF e reanmenn balans makroekonomik. Msye Guy Bokhari ek son madanm Yvette sorti St Louis in selebre zot 50yenm laniverser maryaz. Zot ti fer renouvelman zot ve maryaz yer kot Katedral Immaculée Conception dan prezans zot zanfan. Zot dir ki zot tre kontan pou pas sa kantite lannen maryaz ansanm. Ti pandan selebrasyon lanmes Sanmdi, kot Katedral Immaculée Conception, ki Msye ek Madanm Bokhari ti renouvle zot ve maryaz ki zot ti esanze 50 an pase. Sa selebrasyon ti ideal akoz selebrasyon lanmes ti pe dedye pour lafanmir alokazyon Lazournen Enternasyonal Lafanmir ozordi. Per John ti osi rebeni zot bag ki senbol sa linyon ki zot ti fer pour kontan kanmarad dan botan, movetan, larises e lapovrete, ziska ki lanmor i separ zot. Mon kontan, mon tre kontan. Mon osi mon'n ariv sa 50 an. Mon osi mon byen kontan mon'n ariv sa laz, nou de. Msye Guy Bokhari, 72 an, i mazin tre byen sa sekans ki ti pase an 1967. I dir ki ti lanmour o moman ki i ti met lizye lo Yvette, 75 an, me i ti pran 5 an pour i dir wi. Letan mon ti war li, nou kontan li. Savedir lontan, letan nou pwente, nou koz en kantite letan, 5 an nou koze. Wi, 5 an avan nou marye, nou koze. Konmsi koze koumsa. Ler mon ganny 5 an, mon marye. Ti isi menm dan Katedral Immaculée Conception ki zot ti beni zot maryaz. 50 an apre, dan prezans zot trwa garson e zot sel fiy, zot lanmour i kontinyen grandi. Zot dir ki zot tre kontan pour distans ki zot in arive dan zot lavi maryaz. Yvette ti les Guy partaz ek nou sa pti sekre. Lavi maryaz ziska prezan, tou kour. Pa dir anndan nou ganny en pti moumou labous. Me tou keksoz, si nou ganny en pti moumou taler, en pti moman nou fini byen. Epi fodre ou annan pasyans. Ou annan pasyans, kanmarad. Si ou napa pasyans, tou keksoz pa pou marse, napa keksoz pou marse dan lavi. Selebrasyon laniverser maryaz Zibile Lor, Msye ek Madanm Bokhari ti fer avek zot zanfan, pti zanfan e serten manm fanmir pros dan zot kote. Parti United Seychelles in anvoy en mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Lafanmir ki pe selebre ozordi le 15 Me. Dan son mesaz, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, In dekrir lafanmir konman en fondasyon enportan pour lasosyete e ki nou devret fer en refleksyon lo lafason ki lafanmir pe ganny afekte par bann evolisyon sosyal e ekonomik e ki nou kapab fer pour ranforsi lafanmir fas a sa bann sitiasyon. United Seychelles in dir ki zot pe donn zot sipor avek tou bann fanmir ki vwar li difisil pour fer de bout zwenn, osi byen ki avek bann ki pe lalit kont bann lefe labi sibstans. Dokter Herminie in termin son mesaz par demann tou sekter lasosyete pour fer bann desizyon ki pou benefisye lafanmir e ki asir meyer kalite lavi pour tou dimoun. Lapolis in konmans lanket dan en ka kot en fiy 18 an ek en garson ki ti dan son konpani in ganny agrese dan zanmirant Baie Ste Anne Praslin yer swar. Dan son kominike, lapolis i dir ki se ansyen konpanny sa fiy ki ti agres sa fiy, kot i ti answit ganny pran par lafors e ganny mete dan en pick-up e al avek. Sa fiy pli tar ti ganny trete lopital apre ganny large, parey sa garson ki ti dan son konpani ki li in resevwar blesir dan latet e lanmen. Lapolis i dir ki en zonm 31 an sorti Côte d'Or Praslin in ganny arete e pe ganny deteni an koneksyon avek sa ka. SBC in esey rod en interview avek lapolis lo sa lensidan, me lapolis in dir ki pa dan en pozisyon pour donn plis lenformasyon. Dan en lot kominike, lapolis in raporte ki sa pti baba 13 mwan ki ti'n admit dan unit swen entansif swivan en lensidan ki ti arive lo La Digue le 24 Mars mwan pase, in mor yer swar. Ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.